Tsaka men kita. Cosa si debo jeep, milang plat. Pamira gale mo ben mucho pasahero. No se debo nariz. Plat gane se kugang lang elaman. Pang, kumpra yo candy. Bosa boss? Candy! Nadura mo na Sambuanga? Biyaya mo, no sabi lang mo siyempre ko sa El Candy? Torti! FPJ! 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 Sir, tatakbo kayo? Ah, bata to. Paano ko tatakbo kung nakaupo ako? Joke, joke, joke. Sir, di ba si GMA, ekonomista? Eto sir, sino ba to sa na economy? Economy. Siyempre, economy. Amo el pinakabarato ke na first class. Han, prueba kita el 8-8 position. 8-8, han? Kusakin. Alam mo si pwede uwihan pag kilayakin. Ansina si Han. I will eat yours, you will eat mine. Ocho, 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 mama, ocho, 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 pa.